Halo. Ah, jadi, jadi, jadi. Sabanta lai lah di sinan deh. Oh, ade sadang maurus tender yang 10 miliar ko dulu, ah. Ah, lah salasai ko beko ka sinan den lai. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, jadi, jadi, jadi. Papi. Sabanta lai sinan deh. Mami alah buek aia minum untuak Papi. Deh, makasih banyak yo, Mami. Iyo. Deh, Papi, Mami maleh bana samo Tek Nai tu, ha. Gara-gara inyo ndak jadi urang pai syukuran ka rumah wak patang tu. Gara-gara inyo lo patang tu sopir wak dilantak samo anak Tek Nai tu, ha. Jajok bana Mami mancaliaknyo. Eh, Mami, saba yo, Mami. Ah, jadi kini tu baa nio nyo Mami lai? Yo, pokoknyo beko Papi karan Mami katamu anak buah Mami beko. Hah, manga tu? Soalnyo, Mami lah punyo rencana patang ko samo anak buah Mami tu. Ah, jadi, bia Papi kawanan Mami beko deh. Oh, makasih, Papi. Tanang, Mami. Untuak Mami apo yang indak? Hoi, dek ang ko. Ah, gadang baranyuak-ranyuak tu. Dek ang ko. Yo, Mi, Mi larang urang main nyo. Jaleh urang tu yang amuah main jo naro nyo. Tu sia ko naro siko Mami tu ko, ah? Ndeh, dek itunyo. Tau ndak, Mami tu malarang ang main jo paja baduo ndak bajaleh tu, eh, demi kebaikan ang jo nyo. Kalau semakin main jo ang jo urang-urang tu, eh, semakin buruak pergaulan ang, semakin salah langkah ang. Jadi, den ndak nio ang beko salah langkah. Jadi, ndak usah main jo nyo, yo. Tau urang lo. Kalau mode-mode ko yo, Mi. Naro baliak se kota liak. Tingga Mi siko surang. Hah? Manga bisa gitu? Ih. Ah, di paja tu, ha. Aden kalau ndak karo-karo harato laki den, ndak amuah lo den tingga di siko tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Deh, kama lah urangnyo ko nak, ah. Assalamualaikum. Sia tu, ah. Ha, kama, Tek? Ah, Ustaz, manga, Ustaz? Iko ambo ka ajak pangajian. Biaso Tek amuah pai jo ambo, mangko ambo singgahan siko. Oh, pai pangajian. Eh, sorry lah, Ustaz, tadi sadang bad mood. Baa Tek Nai ko bad mood, bad mood bagai? Tu lah, Ustaz, banyak bana kini yang den pikian. Nah, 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 apolah, Ustaz, pai surang ang, tak pai refreshing kan? Ah, iyo, tu lah. Refreshing. Baa, Ustaz? Eh, bantuaknyo ari ka ujan ko mah, Ustaz. Iyo, sayang, tahu deh. Eh, makasih, Ustaz. Oi, samang. Eh, ka pai karajo, ah? Samo. Tu. Urang ndak tahu den lo. Pai karajo lo. Yo. Eh, yo. Eh, Cen. Langsuang se ka rumah, di karajo banyak di rumah, aden ka pai pangajian di Ustaz Tuan tadi. Den pai lalu. Oke, Ustaz. Assalamualaikum. Nah, karajo lai, Cen. Pulang lai, lalok di rumah lai. Apo lah dek naro ko? Tek Nai se ngecek banyak karajo yang harus dikarajoan. Beko kanai berang lo Cen dek Tek Nai. Sarah lah. Ari ujan lap-lap Honda karajo, ah. Ndak ado kanebo kami nyilap air lah, ko. Oh iyo, ba, bisi awak kaduo tadi, Tek Farga. Bancaknyo. Lari ujan dulu ah. Baa payuang, Ustaz? Ndak amuah ayo baduo. Bang, yo. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Ustaz. Yo. Caliak tu inyo baduo. Weh, maleh caliak lai. Mesra nak je tu nak. Tapi nak do dah, apo caronyo ko? Oke, nah. Ah, oke, cek. Bisa jadi apa? PS ni. Manga das ko, Da? Balap paga. Manga paga ke balap? Itu, ang, manga jo kamari lek. Manga kamari? Tak ado kawan den, Da. Nah. Deh, beko gilo tu mah, den takaja ge. Ah. Oh. Nak ba, nak muah nak urang tu main den deh. Ni mah den lagi. Baliak lah. Eh, Pan, Pan. Pan, kama ang? Santa takaja manga, pek ciek, Pan. Eh, ndak ado nah muah urang kawan den eh. Ba den ko yo. Oh, di situ, Ustaz? Iya. Tu, mantap, ambiak sikit. Jaleh. Lah, tu. Cantik kau, cantik kau, oi, oi. Ambiak dah, eh. Ya, Ustaz. Sayang, kok kamu basah kuyup kayak gini sih? Tapi hujan. Basah banget. Satu, kamang. Itu siapa, sayang? Teman aku. Oh, kok nggak suka gitu dia sama aku? Udah, pergi yuk. Aja sampai cicil, kalau gitu kan pikiran. Yo, kama ko, Mami? Itu ah, kawanan lah Mami dulu mancari anak buah Mami yang patang tu ah. Oke, Mami. Oke. Eh, Mami, janlah dulu-dulu, se beko basah, Mami. Iyo, ndak sabar doh, Papi. Bisa tak Farida tu? Hai, anak buah den. Halo, Tek. Halo. Ih, sia tu, Tek? Rancak tukang payuang mah. Iyo. Tukang payuang kapa lo ang. Kapa lo ang tu bantuak payuang. Heh, jan kalamak di kalian se mah. Laki den di kalian ko mah, suami tercinta den. Tek, iyo, Tek, iyo, sorry, Tek. Maaf, Tek. Ndak tahu tadi, Tek. Maaf, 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 Tek. Om. Yo, Om. Ha, tu mah. Bisuak yang patang tu baa? Eh, aman tu mah, Tek. Aduh, Met. Aman lah. Bisuak kami sebarkan foto yang mantap ka warga. Jan usah lah, Tek, lah. Tanang lah, Tek. Kami ko mah. Mako, mako caliak den penasaran lo den, ha? Ih, dak sabar, Tek. Kalian, Cek. Iya dong. Nah, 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 coba Tek lihat nih. Ini pertama tadi. Deh, den ndak salah-salah deh mancari-mancari untuak, oh, karajo samo tadi ko ndak salah den doh. Wah, yo, yo. Mana, Mek? Kami tu. Lah, den pilih lah. Bye-bye. Dek, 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 marilah tu. Apo? Oh, apo? Kosong ah. Ah, iya. Ti. Tanang se lah, bisuak lah kalian sebaran mah. Den agiah langsuang cash. Yo, bana lah, Tek, yo, bana lah. 20 juta bagi duo untuak kalian surang, yo. Yo, bana lah, Tek. Aman. Siap, laksanakan. Dadah, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Papi. Dah, Om. Ah, lah sudah kan, Mami? Nio ka ma lai ko? Kayaknyo awak bali pabukoan se lah lai, Pi. Ah, buliah tu. Urang ka babuko lai, Mami, ah. Yo, bali banyak-banyak yo, sado-sado awak bali. Jadi, Mami. Wih, Met. Tak kama pitih 10 juta tangan tu, kan. Ih, banyak pitih, Met. Kayo gadang, Met. Tunggu bisuak, ah. Cecen. Cen. Cecen. Eh, iyo tu, capeklah, capeklah. Nah, pulang, pulang lai. Tek Nai ndak ado di rumah, ado den kunci satu tu. Ya, tu hujan, Dio. Ya, dipakailah payung dulu. Ini nih. Ayo, ayo, pulang, pulang, pulang. Hujan, hujan, Bang. Tahu ang ndak? Apo? Tolong ndak? Den cemburu! Hah? Cemburu jo sia? Adolah, adolah. Kalau den jaleh, den cemburu kau tak capai. Ang ka sia? Hah? Sabananyo, den suko samo si Farhuk dari dulu. Hah? Bukan kalian dari ketek tu lah bakawan? Ih, tapi baa lai, Diang. Parasaan ko ndak bisa dibohongi. Saba yo tu. Ayolah, hari hujan lah, tambah labek lah. Udah satu buat kamu. Eh, apa? Duh, kamu romantis banget deh. Makasih, sayang. Lah tu, si Irfan di cewek itu ah. Biasolah. Oi, Ratu Cecen. Ih, kayaknya dilabrak deh orang kampung itu. Nian. Ya. Eh, kampung. Apa sih maksudnya? Tunggu, eh. Udah, maaf, apa? Tunggu dulu. Apa sih maksudnya gitu? Kayak kurang senang aja. Lo tuh orang kampung ya, jadi jangan kira diri lo tuh kayak orang kota ya, kita beda level. Level itu cowok gue, jadi lo harus sadar diri, bege. Oi, akau, oi. Oi. Akau orang kampung. Alah, alah. Alah, alah. Oi, ah, tu, jan banyak cakak tu. Oi, tu gara-gara ang tu. Kini ang piliah, ang piliah cewek, ang salah di kami. Eh, baa ko. Deh, ndak tahu deh ko. Banget lu. Eh, udah, udah, udah. Udah. Eh, lo ya, di belakang gue lo punya cewek lain. Nggak ada. Gue mau putus sekarang juga. Yang, Yang. Ang mulai kini ko ndak usah bakawan jo den. Den ndak lo doh. Eh. Maling ko. Mati dah. Ini aja, kampung nggak guna, udah jelek, banyak cewek, bukan cantik, bukan jadi cewek lain. Beda level ya, Revan itu cowok gue, asal lo tahu. Itu tuh. Ih, oi. Aduh. Eh, apa? Capek. Oh, kok kayak nggak suka gitu ya dia sama Nggak usah dipikirin, pergi yuk. Ya, ke mana? Gandeng deh. Mau ke mana ini kita, Mami? Yo, Mi, larang urang main inyo. Samo jo ma pantai. Dulu, oh, itu ngelihat anak buah aku. Nak pandai sudah.